Orchidée. Orphée t'aurait chanté, reine des prés enchantée, celle qui laisse l'âme réjouie hors de l'espace du temps qui fuit, inondant le sens de la belle douceur donnée avec une bien naturelle candeur, élevant l'être vers le spirituel hauteur, embaumant le cœur avec grâce et ferveur, orchidée. Voilà, donc chaque lettre découle du mot orchidée, tout simplement. Voilà. Et alors, nous avons ensuite le navire de la vie. Alors, laissez-moi juste ajouter une œil. Le navire de la vie. Sur le noble navire de la vie, je sors mes voiles, je dessine ma toile, riche de tous les jours qui m'ont vu en pleurs ou réjouis, à l'assaut de l'illustre tour de la liberté et de l'amour, au gré du vent sur la houle du destin qui m'aura offert plus d'un festin. Mes soupirs accrochent la lueur des étoiles, mandant le sens des secrets qui ne se dévoilent qu'à ceux qui, perdus ou déchus dans la belle folie, déploient bien des efforts pour de vains colis, tandis que s'offrent à leur esprit qui trop souvent s'endort les clés du millénaire trésor. C'était le navire de la vie. Merci. Maman, parce que nous avons, si nous sommes tous là, c'est que nous avons eu la chance d'en avoir eu une qui a eu la bonté de nous porter, de nous chérir en tout cas, durant tout le temps que nous étions en son sein. Maman. Maman, à l'ombre de ton doux regard caressant, je me sens le plus beau des enfants et j'ose mettre mes pas dans ceux des grands, pour me mirer encore dans tes yeux de diamant. Merci, maman, pour tous ces beaux moments où tu m'offres l'éternité dans un instant de majesté. Toi, dont la tendresse m'inonde de joie et me comble de fierté. Merci, maman, pour la complicité et la délicatesse malgré mes oublis et mes dérives qui parfois te blessent. Merci à toi, maman, toi qui restes toujours la même, reine de bonté toujours, et toi qui toujours m'aimes. Ton sourire lumineux rayonnera toujours dans mes moments de doute, pour me ramener encore vers l'essentiel avec la certitude de la noblesse de ton amour qui jamais ne ment ni ne dort. Et parce que mille merci ne suffiraient pas vraiment pour te dire merci, laisse-moi te dire, maman, merci à travers ce tout poème qu'aujourd'hui tu m'inspires.
parce que dans 1000 ans, dans 10 000 ans, où que je sois, tu seras aussi majestueuse, bouleversante et tout entière dans ma mémoire en fusion alchimique. Oh, détour de mes dérives fatidiques, dans mes rêves chimériques, lumière parmi les étoiles qui jamais ne s'éteignent, loin des prolifiques galaxies, bien à l'abri, dans les recoins immatériels du cœur, que jamais rien n'asphyxie. Merci, maman, merci. Merci. Constater, je ne suis pas qu'une poétesse du spleen, quelque joie tout de même. Et alors, heureuse. Je suis heureuse, je suis amoureuse. L'univers te l'a soufflé, le merle te l'a chanté, ce secret bien voilé pour que jamais plus tu le doutes et le traînes dans l'existence telle une âme en peine. Je suis heureuse. Tellement amoureuse que tu l'entends dans chacun de mes rires qui fusent éclats de diamants purs. Et chante la vie pour t'inviter à en cueillir les fruits mûrs. Je suis heureuse, oui, follement amoureuse. Tu le sens à travers tout ce qui me porte déjà, par-delà cette autre porte qui infiniment ouvre à la vie. Exaltant mes plus belles envies, à travers chaque instant que je prends tel un bonus sur le temps qui s'étire en substance et m'offre l'espace pour que j'y vole avec aisance. Je suis heureuse, oui, amoureuse, tu le sais. Voilà, je suis heureuse. Merci. Je viens vous dire merci. Alors parce que nous sommes la somme de toutes nos expériences. Voilà, je crois que ce poème parle de soi. Je viens vous dire merci. À toutes les femmes qui, avant moi, eurent l'honneur d'être dans tes bras, de te connaître matin et soir, de t'aimer ici ou là-bas, je dis merci. Et je dis aussi merci à toutes celles qui t'ont tant appris de l'art d'aimer à l'art de vivre et qui t'ont souvent surpris par cette douceur qui enivre. Oui, infiniment merci. Merci à toutes celles qui t'ont aimé et t'ont parfois fait douter pour t'apprendre l'humilité tandis que tu n'étais encore qu'orgueil et vanité avant de naître à la joie d'aimer en vérité. Merci. Merci à toutes celles qui avaient tes faveurs, qui connaissaient
ton odeur, ta saveur, tes préférences, tes goûts, tes valeurs, dans l'incertitude de ces matins qui ne disaient rien, des lendemains qu'elles verraient vides de toi, c'est certain. Dans leur existence au mille chemins où tu ne faisais que passer avant de me rencontrer, d'être à moi sans contrefaçon. Oui, merci. Infiniment merci. Je viens vous dire merci dans la ferveur de la belle ardeur qui te sait vraiment grand, ô toi, roi de mon cœur, qui se réjouit de l'ardeur de vibrer par toi, quelle que soit l'heure, témoin de mon bonheur. Merci, merci, oui. Je dis aussi merci à celle qui t'a donné la vie, à la mère qui a chéri chacun de tes sourires, partagé tes larmes, tes rires, pour que tu sois celui qui, aujourd'hui, m'offre sur terre le paradis. Merci. Alors, à présent, ce sera deux poèmes en anglais. J'espère que ça ira. Je vais tâcher de traduire rapidement, quoique traduire de la poésie, c'est quelque chose que je n'aime pas du tout, parce qu'on la dénature toujours, tristement, c'est comme ça, la poésie traduite. Je n'aime pas traduire mes propres poèmes, donc c'est vous dire, je suis forcée de les réécrire, voilà. Et alors, le premier, c'est Chi. Et en fait, m'entendez mieux? Oui. C'est un poème un petit peu énigmatique dont je vous donnerai la clé à la fin. Donc, je pense que vous l'aurez certainement deviné également. Donc voilà. Donc, she dances like no other.